Tuchan zongah a biathiang in thazaang i lak ṭi dingah caanṭha cang sunglawi a kan ser piaktu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Arvi a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nihin Pathian bia kan nupi nih a kan timpiakmi Matthai a ngan paruk a hme 17 chung kha kan rel hna lai. Jesuh nih cun Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si. Zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Maw Bawi Khrih, nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Nihin mithiang Peter le mithiang Paul puai ah Pathian bia thazaang i dingah tlangtar in ka duhmi cu mithiang Peter nunnak in siseh, mithiang Paul nunnak in siseh, thazaang i lak dingah nihin ah chim ka duhmi si. Mithiang Peter hi Baibal chungah kan zoh tikah a konglam hi hmuh awk tampi a um, chim ding tampi a um. Mithiang Paul zong hi cu bantuk chimchim cu a si i hi hna pahnih hi Biakam Thar chan ahcun a lar bik kan ti hnga. I mithiang Peter nunnak hi kan zoh tikah voikhat cu tiva ah sur an vorh lio ah khan Jesuh kha a sinah a va kal i Jesuh nih nan sur kha ti thuhnak lei ah va ṭhial u a ti i Jesuh bia ning tein cun sur cu an cheih tikah nga tampi an tlaih ti kha kan hmuh. I cu hnu cun Jesuh ke hram ah khan a bawk i Bawipa kei cu misual ka si ka kaltak ko tiah a ti. I cu hnu cun Jesuh hnu hi a zulmi a si. I a nunnak ah kan zoh tikah a caan ah cun Jesuh zong kha a rak hlawt i a caan ah cun Jesuh zong nih khan Satan hnulei ah kir tiah Jesuh nih a siknak a raknak zong kha kan hmuh. Cun nihin ah kan relmi thawngṭha chung ahcun zultu vialte a hawile nih an chim khawh lomi, an phit khawh lomi biahalnak kha Peter nih a phit khawh timi zong kha kan hmuh. Hi nih a langhtermi cu zei si hika zawn te ah thazaang pek kan duhmi hna cu Peter hi a kekkawimi thinlung a ngeitu a si. Zeitik hmanh ah Pathian sinah kir ṭhan ding ah hin sual ngaihchihnak ngei ding ah hin zeitik hmanh ah hin Peter hi a tlai bal lo. A sual le cangka Jesuh sin a kir ṭhan peng i sual ngaihthiamnak a hal ṭhan i cuticun Jesuh hnu a zultu a si i Jesuh nih zultu vialte lakah lutlaitu ah a chim ti kha kan hmuh. Nang le kei zong Peter bantuk te hin a kekkawimi thinlung kan ngeih i toidornak lungthin kan ngeih ahcun Pathian nih hin kan nunnak ah hin a sunparnak hi a langhter ko lai timi zong kha hika hmun te ah chim ka duh. Cun a pahnihnak mithiang Paul kong kha tlawmpal te chim ka duh. Mithiang Paul hi kan theih dih bantukin biaknak le phunglam a ṭan ngaimi si. I phunglam le biaknak a ṭan tuknak ah hin ahohmanh nih an ka tluk kho lai lo tiah a rak timi pa a si. I voikhat cu khual a tlawng i Khrihfa hrem ding a kal liopi ah khan Damascus hauka ah Jesuh nih ceunak in a kah i mah nih thawk cun a nunnak aa thleng ti kha kan hmuh. I Jesuh nih a nunnak a thleng hnu in khan khuazakip ah a kal i thawngṭha aa aupi i cu thawngṭha aupinak thawng cun Jentail mi an si ah Judah mi an si ah mi tampi kha Pathian sinah a kirpi hna i thlautlau tampi kha Pathian sinah a hruai hna ti kha kan hmuh khawh. Hihi nih thazaang a kan pekmi cu zei a si tiah cun Jesuh tawn loin kanmah kan mihring sinak in Pathian rian kan ṭuanmi hi pakpalawng a si nak kha a langhtermi cu a si. Peter bantukin siseh, Paul bantukin a kekkawimi lungthin kan ngei i Pathian he Pathian thlarau he a khahmi kan si ahcun kan mission ṭuannak, kan cawlcangnak, kan tuahsernak vialte hi tlam a tling lai i thlarau tlau vialte hi anmah hna bantukin Pathian sinah a kirpi ṭhan khotu fanu fapa ṭha kan si lai timi zong kha nihin mithiang Peter le mithiang Paul puai ah thazaang kan i lakmi cu a si. Nang le kei mithiang Peter le mithiang Paul bantuk tein a kekkoimi thinlung a ngei khomi kan si i cuticun mission ṭuan kan ṭuannak ah thlarau tampi kan tei khawhnak ding caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen.